First time yan maligo ni Sophie eh. Good girl naman yan. Sana tuloy-tuloy ang pag-behave mo habang nililiguan ka, no? Ligo ikaw, be, kasi mainit ang panahon. Tapos, babaw ka, tumae ka kasi tinapakan mo. Ligo si Sophie. Tala. Maligo si Sophie. Kasi mabaho tae. Oh no! Sarap maligo, no? Kasi may treats. Yes, gustong gusto yung treats habang naliligo eh. Good girl. Para sanay ka na naliligo para hindi ka tatatakbo. Pareho kinabawas at fluffy na pahirapan. Very good.